Le minis Showkutally Soodhun, Etienne Sinatambou, la police de l'environnement, les Coast Guard et les officiers de la Beach Authority seront sur nos plages à partir le dimanche 22 janvier afin de veiller au grain à ce que nos lois soient suivies à la lettre. D'ailleurs, une réunion a eu lieu samedi 21 janvier entre les autorités concernées pour justement situer les responsabilités. Ainsi, il y aura des descentes de lieux des autorités pour constater de visu à ce que les interdictions en week-end et en jours fériés, notamment les transats, parasols plaisanciers, soient respectées. Le ministre Etienne Sinatambou a, lui, demandé aux compagnies privées responsables des nettoyages des toilettes publiques de prendre leurs responsabilités en faisant correctement leur travail, car, dit-il, le service n'est pas satisfaisant jusqu'ici. E le but de seki nou deside, le ministre de l'Environnement, momem, avek Sinatambou, samdi dernie, nou ti dan Port-Louis. E nou finn koumanse depi samdi dernie, ki pou inplimant, pou met an pratik lalwa ki an viger, setadir le samdi, dimans e le konze piblik, le piblik gagn drwa al lor laplaz e osi servi le maximum lamer e laplaz. Kouma nou kone ki enn dizenn dane de sela, avan pa ti existe sa. Transat lor laplaz, met ti tanpolin, ti kios, parasol. E zot fason ki zot met li, zot blok laplaz la net. Nou'nn ale, nou'nn travay li, nou'nn al get sa personelman. Nou pa pe koze par rapor ki mo bann koleg, bann ofisie ki donn nou. Non. E seki tris ladan, le piblik aksepte sa. Kokin laplaz, defann laplaz, tousala pa koz nanye ditou. Zame ou tann zis koz laplaz, me pa konn, ou gagn pe lager pou laplaz, e la, kan ou gagn laplaz la, ou trouv lezot dimoun pran li, met so transat, met so tou. Se sa ki zot fer. Par kont, nou, nou ena enn responsabilite o nivo gouvernman. E malerezman, zot pa ti pe respekte. E toultan finn ena enn gro lebra. Parfwa ofisie per. Momem, mo finn fer fas de bann menas, de bann lager anfas, kont bann propriyeter de transat. Si mwa, mo minis, mo koleg minis inn bizin fer fas la, me mazinn ou bann ofisie. Donk, e sa, se finn enn pratik depi ansien gouvernman, de Navin Ramgoolam, ki finn fer sa. E ki ti pe met bann bandi ki okip direkter Beach Authority. Azordi, nou ena le dokter ki okip sa, ki enn dimoun ki responsab, li kot pa lor laplaz. Laplaz inn bare. Zot finn met bann baraz, e sa tou pou kraze. Donk sa, enn travay ki nou fer. Deziem zafer ki li inportan, ki piblik bizin koopere. Mintnan, nou pou bien disipline osi, e nou pou fer lapel a piblik. Nou pou transizion lor la, seki bizin ki piblik pran so responsabilite. Napa, pou ena bann plas kot pou bizin met zot ordir, pou ena bann dustbin, zot bizin respekte, gard li prop. Pa kan ou pe ale, tanto ou nek zet partou ou ale, e sa, ena bann inspekter pou laba, lapolis, nou pou ena enn vizibilite lapolis partou. Apartir demin, nou pou ena plizier santenn de polisie ki pou dan laplaz piblik. Mwa, mo al gete dan kot Royal Park, enn boug inn sou pe naze touni. Ou trouv sa normal devan Royal Park? Bann touris de kalib, bann prins, prinses ki vini, ou pe naze. E mwa, mo get sa ek mo lizie, enn boug inn ale, bann la inn apel mwa parski mo res akote Royal Park. Direkter apel mwa, dir, "Vinn gete, touni pe naze, pe naze." Ou trouv sa normal, ou? Me ena ki Morisien fer. Nou pe anpes transat. Nou pe anpes bann, Morisien pran parasol mete zis koste lamer la. Sa osi pa pou ena. Ou bizin ale, ena, parski lakoz sa, tou bann la, ou al Mont Choisy, ou al partou, ena bann pie filao, ena bann pie koko. Ou asize trankil ek ou fami, ou, ena dimoun. Si arive, ena deza dan tou laplaz, ena bann poubel ki mete. Si pou enn rezon ou pou enn lot, tou poubel finn ranpli. Nou pe dimann lepiblik morisien, me pran so, li ti amenn so marsandiz, li ti ena bann bwat karton, ti amenn manze bwar, non? Me kan li pe ale, me pran dezord la, met dan bwat karton la, ale. Si pou enn rezon ou pou enn lot, poubel la inn ranpli lor laplaz, napa kit li, dakor? Lerla nou pa responsab. Lintere zeneral, ankor enn fwa, pou prime. Azordi, dan le prosesis de responsabilizasion ki nou pe fer pou ki bann laplaz piblik, li vedir vreman et restitie o piblik morisien, nou pe dir ki nou bizin fer seki nou apel le contract management e le monitoring de sa bann kontrakter la. Setadir, ou pa kapav pas lor enn laplaz piblik, 2 er tanto, ler ou pas kot so twalet, li santi pi, oubien li malad. Nou pe pey kontrakter sa, par santenn de milion de roupi. Alor, nou pe dir, dan se prosesis de responsabilizasion e di piblik e de zotorite, nou pou bizin efektie se contract management e se monitoring de bann kontrakter pou ki nou asir nou ki zot pe fer zot travay e ki si zot napa fer li, be va bizin sanksionn zot.